Ральфты құтқарырға. Әдерме? Төшірәбіз. Ярай, Ральф. Анау нейіңді шапылдат әлі? Қәдір үк мә? Ие, қәдір үк. Башлайбыз. Ашылай? Шәп. Киноларда хамақ. Ярай, шулай деп, менің исім Ральф. Мен қойян. Көрігіз, менің оң көзім көрмей, һәм ұшы құлағым ишетмей, но иштейінде бір тауышты. Әйе, ондай тауыш аптырат әдірек. Әйе. Менің үйенімді қырдылар, һәм арқан бойлап яханам гына янған орындар бар. Оңайһыдырақ инде. Юк, ул тиклем ауыртма инде, немәлер эшләй башлаған гына ауырта инде. Тын алганда, кузгала башлаган. Мана мәсәлән хәзер. Һәр хәлдә лә мин монда зур бәла күрмәйм, без бит буны кешеләр хакына эшләйбез. Кешеләр хайвандардан күпкә текәрәк, уларның хатта яһанга ла аскандары бар. Һез куяндарда ракетла күргәнегез бармы? Юк инде. Мин әлбиттә космонавт түгел, мин испытатель, шул һынаусы инде. Минең атайым һынаусы, әсәем һынаусы, агай-апайдарым, балаларым һынаусы, бөтәһе лә һынауслар. Һәм барыһы ла эшләгән сакта үлделәр. Мин дә эштә үләсәкмен. Бул норма. Без шулай үлер өсөн тудык та инде. Куяндар өсөн бул бәхет. Эш вакыты етте. Беләм, хәзер хәлем насарга охшаган. Мин быга нисек карайм, мин үземнең эшемне башкарам. Исмаһам бер кеше ошо эксперименттар уның помадаһын, дезодорантын, зыянһыз эшләй дип ышанһа. Ральфи. Мин ул операторды кайдан килтереп сыгардың? Был кешеләр минең туралы документаль кино төшерә. Мин уларга безне коткарһыннар дип әйтәм. Кешеләр безне коткарһын. Ярай, мин уларга һеҙҙең турала әйтермен. Был моментты ҡырҡып ташлай алаһығыҙмы? Башланды. Ральфи? Аҙағында һеҙгә шуны әйтәм тигәйнем. Ғәфү ит, Ральф. Беҙ бында. Һин борола алаһыңмы? Шулай матурыраҡмы? Матурыраҡ. Ярай, ғөмүмән, мин бөтә кешеләргә өндәшәм тигәйнем. Рәхмәт һеҙгә бындай эксперименттарҙы рөхсәт иткән илдәргә, сөнки хайвандарҙа тест үткән косметика, күҙҙәр өсөн подводка, шампуньнар, кремнар, бөтә ванна химияһы булмаһа, беҙ эшһеҙ ҡалыр инек, урамда йәшәр инек. Урамда түгел, яланда инде. Ҡайҙа бөтә ҡалған ҡуяндар былай ҙа йәшәй, шунда. Барыһы ла яҡшы. Хайвандар матурлығы өсөн үлергә тейеш түгел.